salvasyon, buhay pahuswagon, nin mga bikulnon. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Ilaw ka sa langit, ilaw ka sa dagat, ilawi ang buhay niya mong tagalbay. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Sa ngaran ka na Ma, asing kanaki, asing kan Espiritu Santo. Amen. Mga tugang andamon yaton sa tong isip asin puso, girumdomon yaton na kita na sa tubang nin Dios. Magpakumbaba, huli ta para kasala, bilog na pagsarig sa pamibi ni Maria Santissima, ina nin Dios, asin kan sa tuyang kaligtasan si Jesus. Agadon ta ang kapatawaran nin sa tong mga kasalan. O Diyos, sa muyang Gabos, o Diyos na sa muyang Ama, kami sa imong linalang, kami sa imong tinubos, huli kan dugo na pinabulos ni sa imong aki, duman sa krus. Itinao mo sa muya ang ina nin sa imong aki, naman inaman niya mo. ina nin sa muyang kaligtasan, huli kang gabos niya mong pagkakasala sa imo, huli sa gabos niya mong paglapas kan sa imong mga tugon, huli sa gabos niya mong pagkukulang sa samuyang kapwa, huli sa daig niya mong paghiling sa samong kapwa, bilang tugang na dapat kamutan asintabangan. Kami nagsusulsol asin naguholaw na magbagong buhay, maglalakaw sa dalanin sa imong mga tugon. Ama niya mo sa langit, amang maherakon, kay raki kami asin patawada, huli ki Kristo na sa mo kagurangnan. Amen. Itonin langit, Birhen Maria, sa nagsasakit, rangay ka, ang nating kalag, di malagalag, bilog na buhay sa pagsakay. Inanyogaman, ani nagrahangay, nin sa mong puso, sagkot paman. Inanyogaman, ani nagrahangay, nin sa mong puso, sagkot paman. Ikan ilaw na maliwanag sa kalikloman, nin kasalan, simong ilawan sa muyang dalan, nganin makamtan kalangitan. Inanyogaman, ani nagrangay, nin sa mong puso, sagkot paman. Inanyogaman, ani nagrangay, nin sa mong puso, sagkot paman.
maluhod tabi. Pamibi sa novena. Girumduma o maogayo na Beren Maria, na day panadangog sa God na pinagsabi-sabing binayaan mo ang sisay man na dumulok sa simong pagampon. Nagarang kan simong ugay, asin naghagat kan simong tabang. Sa pagsarig na ini, minapaalaw kami sa imo, o berhen in mga birhen asin ina niya mo. Sa imo kami minadulok, sa tubang mo kami minaluhod. Pinagbabako kan gabat nin samong mga kasalan. Hari pagsikwalanan sa mong mga pagngayo-ngayo, at ang ngani huli kan simong pagkamaugayon, inanyuga asin pangatamana. Amen. Birhen inang mapagampon, ikaan nin samong paratubos, nagtabang ka sa pagtubos sa mo, kan tinubod mo ang bareta kan anghel, asin dinulot mo ang simong aki duman sa alituktok kan kalbaryo, para sa mong kaligtasan. Kami iyo iyan ang lalaki na kinakabit kan to mong kamot, asin sa imong iniligtas sa mga pag-alaman na sinkasakitan. Ilinigtas mo kami sa kauripnan ng kaiwal na iyo ang demonyo, nan payo rinurunot kan si imong bitis. O Berhen inang mapagampon, ang dibotos mo surugon sa mga sakit agawon. Birhen di salbasyon, Birhen inang mapagampon, pakusugan sa mong pagtubot, pagtubot sa imo, asin ki Kristo na sa imong aki, asin sinugo ni Diyos na nagtios sa pagtubos sa mo. Pasarigaan sa mong paglaom sa imo asin ki Kristo na sa imong aki, ulikan sa mong kaluyahan, paglaom na sa tabang mo makamtan miyan buhay, na daing kasagkoran. Palaadan sa mong pagkamot sa imo asin ki Kristo na sa imong aki, asin samuyang Diyos. Pagkamot sa imo asin sa samong kapwa, kami gabos sa imong mga aki, lugod kami magkaminuroot mootan na sin magpapatarabang tabang, siring sa tunay na magturugang. Magdanay lugod kami sa buhay nin pagtubod, paglaom asing pagkamot, nin hulita siring kaini, an sa imong buhay kanyaon kapadigdi sa daga. But niya mong makaarog sa imo sa buhay na banal, asin harani sa Dios, buhay nin pamibi, asin pakisumaro sa imo. Sa kaibahan mo, makatabang kami sa kapwa na nagkakaipo. Mahiling mi, asin mapaglingkodan si Kristo na sa imong aki, sa mga nagugutom asin napapaha, sa mga daing harong asin nagahelang, sa mga duka asin nagtitios. O Berhen inang mapagampon, ang dibotos mo surugon sa mga sakit agawon. Ihagadan mo niya sa puntong ini, ang sindong mga kaipuhan, mga intensyon, sindong ipahayag sa mahal na Diyos sa intercession ni mahal na ina. Mga kagadan sa Birhen de Salvacion, ang simbag po nindo, ang dibotos mo surugon sa mga sakit agawon. Ang dibotos mo surugon sa mga sakit agawon. Birhen inang mapagampon, mga aki mo agawon. Ilaw mo ang linalaom sa sakit simong agawon. Ang dibotos mo surugon sa mga sakit agawon. Bilog na banwaan ng Diyos, ang mga Kristiyano gabos, magsarig sa mahamison, mabagsikon mong ngaran. Ang dibotos mo surugon sa mga sakit agawon. Ang Santo Papa sa Roma, ang obispo, mga padi, surugasin sang kubi kan si imong pangataman. Ang dibotos mo surugon sa mga sakit agawon. Mga lideres ng banwaan, tabangi na hinguwahon, karahayan ng kagabsan, dala ng katanosan. Ang dibotos mo surugon sa mga sakit agawon. Tawining katuninongan, asin pagkaminuotan, ang gabos na katawahan sa bilog na kinaban. Ang dibotos mo surugon sa mga sakit agawon. Sa gabos na nagehelang, ang si imong ugay warasan, hawak ninda maumayan, kalag ninda maliligan. Ang dibotos mo surugon sa mga sakit agawon. Ang gabos na paraoma na nasa pag-agagha, tabangi makaginhawa, kauswagan mapasinda. Ang dibotos mo surugon sa mga sakit agawon. Ang gabos mga parasakay kunyaon sa kandalan, umapod sa imong ngaran, kaligtasan makamtan.
Ang debotos mo surugon sa mga sakit agawon. Ang gabos na napapahanin dahil sa katanosan, sa paglaong pasariga, kaligtasan makamtan. Ang debotos mo surugon sa mga sakit agawon. Kaming mga makasalan, iligtas sa karatan, darahon sa kabanalan, sagkod sa kamurawayan. Ang debotos mo surugon sa mga sakit agawon. Antipuna, Santa Maria, Tabangi tabangian ang mga makera-kera, makahirap-hirap, surugaan ang mga luya, rangahan ang mga nagtatangis, pamibian ang banwaan, ampunaan ang kapadean, damugan mga babaeng deboto sa imo, asinan sa imong tabang mamatayan kang gabos na nag-aaram sa imo. Tuguti ka akong makapag-omaw sa imo Berhen de Salvacion, Tawan sa ko ang bagsik laban sa samong kaiwal. mamibi kita. Kagurang warasan sa simong mga surugoon, ang dali na karahayan sa hawak kasing sa kalag. Sa tabang ni Maria Berhen de Salvacion, ina ni Cristo, ina ni Diyos, makaligtas manlugot kami sa kasakitan ngunya na panahon, asin makamtan miyan kaugmana din kasakoran, uli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matindog po kita. Sa ihimong kagayohonan, Inoong aumingon yan. Sa altar mo dinuduhulot, urak niya mong mahamot. Sa dukhaan sa mong dulot, rosas nin pagkamuot. O Maria, kami mo bendisyonan. O Maria, kami mo bendisyonan. Dainanggad mo ituhugot na kami magmaimot. Siring na kami may buhurak na sa imo dinudulot. Sa kapwa mi manidolot, rosas nin pagkamuot. O Maria, kami mo bendisyonan. O Maria, kami mo bendisyonan. An sa imong kalinihigan, an mawot ming makamtan. Si moduhusay sa mong buhay, ngani na maging marhay. Puso da imadiktaan, anuman nakasaklan. O Maria, kami mo bendisyonan. O Maria, kami mo bendisyonan. Sa ngaran ka naman, asing kanaki, asing kan Espiritu Santo. Amen. Susunod na po ang Santa Misa. So nangangay po, so gustong magkumpisan, may padi po digdi sa kay Divine Mercy.
Po, magrani na lang po. Kasabay po kan sa tuyang pagselebrar, pagdudot kining Santa Misa, no? Mga nagkapirang mga intensyones. Pasasalamat, Ami Arligue, Delio Vieres, R.B. Borromeo. Thanksgiving in honor of Our Lady of Salvation by R.B. Borromeo. Loria family, Sheila Casais, Mr. and Mrs. Julius Olaguera, Ponteres, Marco and Franco. Lola Elena Group, Pantao, Sara Bulawan, Romel Payadyad, Nikami Payadyad, Victoria Austero and family, Helen Bailon, Ludi Gonzalez and family, Alex de Belen, Hazel Baclao, Imelda de la Rama, Brutas family, Joselito Idiliaga and family, Mr. and Mrs. Julio Maestrado and family, Marilet Laniog, Mr. and Mrs. Marlon Laniog and family, Rosel Filio and family, Rillama family, Mr. and Mrs. Fedi Potencian and family, Mr. and Mrs. Ruben Monte and family, Fatima Banyes Abinal, Mario Eleno Gonzalez and family, Benedicto Mirasol, Aurora Hilano Gracia Fernandez and family. Tabangan man niyan nyato kan sa ating pamibi sa Santa Misang ni si Garnet Raimundo and Lloyd Rodriguez para sa ng petition as in special intention ni Baby Lynn Gaballero. Pamibi niya ton kalag kan sa ating mga tugang, si Loreto, Miguela, Norma, Beato, Felisa, Teotima, Sigundina. Asin sa gabos sa mga kalag sa purgatorio dolot ka ni Helen Bailon, asin Emilio Belen. Asin man sa intensyon po nindo gabos na uyadigdi nagpapartisipar sa selebrasyon na ini. Matindog po kita. Maugmang magawit sa kagurangan, magawit na maugmang, madya sa atubangan niya, magawit na maugmang. Sangarin ka naman, asing kanaki, asing kan Espiritu Santo. Amen. Ang kagurangnan mapasindo. Asin sa imong Espiritu. Mga tugang akon yaton sa tong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ko nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na angeles sa sinsantos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurang ng tang Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay, na daing kasagkoran. Amen.
Kagurangnan maherakan, kagurangnan maherakan. Kristo maherakan, Kristo maherakan, kagurangnan maherakan, kagurangnan maherakan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katoninongan, sa mga tawong marahayan buot. Inoomaw mi ka, rinurukyaw mi ka, sinasamba mi ka, pinapamuraway mi ka, pinapasalamatan mi ka, huli kam dakula mong kamurawayan. Kagurang na Diyos sa dengdangit non, Diyos amang makakamhan. Kagurang na aking bugtong Hesu Kristo, kagurang na Diyos, Kordero kan Diyos, akikan naman. Ika na nagpapara kan mga kasalan, kan kinaban kaheraki kami. Ika na nagpapahara kan mga kasalan, kan kinaban ako ang samong pakimaherak. Ika na nagtutukaw sa to kan nama, kaheraki kami. Dai kasanan banal, kasanan kagurangnan, kasanaan urog kahalangkaw. Yesu Kristo kaibakan, Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. O Diyos na nagpili ki Santa Mariang Birhen, inakan paraligtas, nangungurog sa kapakumbabaan ng singkadukaan. Warasan namimibi kami na kaming nagsusunod, kan siyang mga paarog, makautob nin paggalang simo sa tunay na pagtubod. Ang bilog, asin bilog na maglaom sa imong kaligtasan. Uli Kesu Kristong kagurang nanyamo sa imong aki na kaibamong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo Dios sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matuko pa ang gabos sa paginanyog kang mga babasahon. Enot na babasahon. Pagbasa sa enot na libro nin mga kronika. Kaya tinipon ni David sa Jerusalem man bilog na Israel, tanganing darahon ang kabanintipan sa lugar na inadam niya para digdi. Dangan tinipon niya ang mga aking lalaki ni Aaron, asin ang mga Levita. Pinaasan kan mga lalaki ang kabanintipan nin Diyos sa paagi kan mga ulayan, sosog sa ipinagbuot nin kagurangnan ki Moises. Pinagbuotan man ni David ang mga lider kan mga Levita, na ibugtak ang ibanindang tugang, tangani mag-awit, asin magtugtog nin maugmang musika sa mga arpa, lira, saka gimbal. Ang kabanintipa ni Diyos dinaraninda sa tolda na inandam ni David. Ibinugtak ninda duman ang kabanintipan, danga nagdolot sinda sa Diyos, nin mga tinutong na atang, saka mga dolot para sa katuninongan. Pakadulot ni David kan mga sakripisyo,
Binindisyonan niya ang mga tawo sa ngaran nin kagurangnan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Umawon ang ngaran nin kagurangnan sagkod paman. Umawon ang yaranin kagurangnan sa God pamang. Umawon ang ngaran kamong mga surugoonin kagurangnan. Umawon ninduan sa iyang ngaran. Umawon ang ngaran nin kagurangnan. Ngunyan asin sagkod paman. Umawon ang yaranin kagurangnan sa God pamang. Puon sa sirangan, sagkod sa sulnopan, pag umawon ang ngaranin kagurangnan, halangkaw sa gabos na nasyon ang kagurangnan, halangkaw sa kalangitan ang sa iyang kamurawayan. Umawon ang yaranin kagurangnan sa God pamang. Si Isayan makakaarog sa kagurangnan na sa tuyang Diyos, na nag-eerok sa kaitaasan, na nagdudungaw sa langit asin sa daga. Umawon ang yaranin kagurangnan sa God pamang. Hali sa alpog, binabangon niya ang dukha. Hali sa basurahan, binabangon niya ang mga daing sukat. Tanganing patukawan kaiba kan mga prinsipe kan sa iyang banwaan. Umawon ang yaranin kagurangnan sa God pamang. Matindugpuan gabos sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Alleluia, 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 alleluia. An kagurangnan mapasing indo. Asin sa imong espiritu. Pagrukyaw kan ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imong kagurangnan. Kan ikaanom ng bulan kan pagbados ni Isabel, ang anghel na si Gabriel, sinugo nin Diyos sa sarong banwaan ning Galilea na ngaran Nazaret, sa sarong daraga na ngaran Maria na nakatalahan ng ikasal ki Jose, sarong lalaki nagikan sa kapag-arakian ni David. Nagdulok ki Maria ang anghel, dangan nagsabi, an katuninongan mapas sa imo, paladan na babae, an kagurangnan, yaon sa imo. Napurisaw si Maria kan mga tataramo na ini, asin pinag-isip-isip niya kung ano ang kahulugan kaiyan. Kaya sinabihan siya kan anghel, day ka matakot Maria, ulit na nawiwilihan ka nin Diyos, manginidam ka, asin mga ngaki nin lalaki. Jesus ang ingangaran mo. Magiging dakula siya sa kaaapodon na aki kan kahurohalang kawing Diyos. Itatao siya ning kagurangnan na Diyos, ang trono ni David na siyang ginikanan. Maghahada siya sa kapag-arakian ni Jacob sagkod lamang. Ang siyang kadian mayo ning katapusan. Anong mangyari ini na mayo man akong agom? Ang hapot ni Maria. Nagsimbaga ng hel, mahilig si imo ang Espiritu Santo, asin lilindungan ka kan kapangyarihan, kan kahuralang kawing Diyos. Kaya banal, an ipapangaki mo na apo doon aki nin Diyos. Natatandaan mo ang pinsan mong si Isabel? Pinagsasabi na, dai siya mga ngaki, alagad nangidam siya maski ngani gurang na nin marhay. Ngunyan, anom na bulan na siyang bados, ulitam mayo, nin imposible sa Diyos. Nagsabi si Maria, uripon ako ning kagurangnan, mangyari lugod sa ko, susog sa imong tataramon. Dangan binayaan siya kanang hel. An marhay na bareta kan satong kaligtasan. Pag-amaw sa imo, Kristo. Matukaw po. Diyos, maray na aga po sindo mga tugang. Maugmang pag-abot po sa harong nin mahal na. Welcome po, i-welcome tan lambang saro, parakpakan tan lambang saro. Salamat po kan sindong mga pagsakripisyo, pagbiyahe nin halawig, pagmatan nin amay, pagpreparar kan sindong babalunon, tanganing iwa kong makakan sa pagdigdinindo sa horoan. Salamat po sa pag-imbitar kan sindong mga kapamilya, mga pag-iribahan. Tanganing sa giraray, minsan sa saro sa nang bes sa sarong taon, makapagsungko kiina digdi sa horoan.
Nasa aldaw po kita ni Nubinaryo. Siyam na aldaw na preparasyon espiritual para sa solemnidad kan kapiestahan ni Nuestra Señora de Salvacion sa maabot pang Sabado, sa otro Sabado, Agosto 16. Narurumduman ta na ang piyesta digdi mayong date na fixed, kundi pineselebrar kada ikatulong Sabado nin bulan. Kaya next year po, ang piyesta August 15. So nagsibog na kitang sarong aldaw pa, August 15. Asin magayon, makahulugan, mayaman ang aldaw na yan dahil iyon man ang solemnidad kan pagsakatan ki Maria sa langit, the assumption of Our Lady into heaven. Kaya double, triple celebration. Bako sa na iyan, next year, 250th year, kan pagdebosyon niya to sa iya. Ang pagbilang poon 1776, ang taon na ipinagkatiwala ining imahe na original na, nahiling po nindo digdi sa taas, sa mga taga digdi po sa Huruan, asin sa pagtaraid na baryo. Next year man po, 50 years. Asin bako sa nang saro, tulong 50 years. 50 years kan pagproklamar sa iya bilang patron kan Albay. 50 years kan pagkorona kan imahe na ining milagrosa ni Cardinal Sin na kaidto iyo pan obispo kan Manila. Asin 50 years man po kan pagiging diocesan shrine. Kaya bako sa na po ining parokya na ang pinaglilingkudan sa mga parokyano digdi so locals digdi kundi shrine, diocesan shrine, sentro nin debosyon, sentro nin bindidinidayo nin mga deboto sa inmansinda, hali na lugar. Kaya ang responsibilidad ming mga padi, bako sa na sa mga parishioners, kundi sa pilgrims. Kaya nga ni po, ining lugar na ini, inaataman ta. Mga pipakaretan dapat na, asin pwedeng pakarayon tanganing sa pagbisita po nindo, igwa kamo nin mga pasilidad na kaipuhan nindo. Kaya salamat sa mahal na Diyos sa mga biyayang ini. Sa aldaw na inikan sa tuyong pagnubina, aram ko po na kadaklan po sindo pasasalamat andara. Kan primerong taon ko po digdid, sa mga nagpa-mass intention, sa mga nag-agi po sa online, nag-fill up sinda kan Google form. Asin madali po yan ma-summarize. Nahiling ko po duman, 80% kan mga nagpapamisa, thanksgiving and intention. Magayonon dahil nagmimidbid kan karahayan nin Diyos. Nagmimidbid kan makapangyarihan na intersesyon nin mahal na ina. Asin ang darangon yan sa pagbisita, pasasalamat. Kaya, ang mga aldaw na ini, aldaw nin pasasalamat. Asin yaong kita digdi sa harong nin Diyos, harong nin mahal na ina. Uya digdi tinutuyo ta ang presensya ni ina, tinutuyo ta ang presensya nin Diyos na espesyal na nagpapahikan sa diri niya sa mga banal na lugar. Arog po si Enot na binasa, ang mga Israelita, minimidbidindang ang espesyal na presensya ni Diyos sa paginin kaban, Ark of the Covenant, kaban nin tipan. Sa presensya kayan sinda nag-aawit, nag-uumaw sa Diyos. Sampang kan kaban nin tipan, sinda nagsasayaw pangani harop ni David. Sa kaugmahan nagsasayaw bilang pag-umaw sa Diyos. Pero ang pag-abot kan New Testament, ang enot na tabernakulo, ang enot na arko, asin pinakaurog sa gabos, sa dignidad, ang inirokan nin Diyos. Inirokan kan aki nin Diyos. Si Maria, asin ang saing pupunan. Ang pupunan ni Maria, siring kan mga pupunan nin mga ina na nagdarakan sindang mga aki, yan ang tabernakulo, enot na tabernakulo. Yan ang arko, kan sa tuyang tipan sa Diyos. Kaya nga ni kita nagtatao nin halangkaw na pag-onra, paggalang, pagrespeto. Ki Maria, minsan siya tao sana, pero pinili na maging espesyal na parte kan istorya ng kaligtasan dahil siya pinili na maging ina ng Diyos. Dahil kita nagsasama kay Maria. Dahil kita nagtuturing sa iya na Diyos. Siya, ordinaryong tao, nasa sa iyang pagtubod, nagbukas kan buot niya kan puso niya sa kabutan ng Diyos.
Kaya pano siya nin grasya. Nagsunod siya sa Diyos. Igwa nin grasya sa pagsunod sa Diyos. Minsan, nahiling tayo sa tuwing kaluyan, kakulangan, kakundian. Pero pag kita nagtutubod sa Diyos, arog ni Maria, nagsusunod kan sa kabutan, minabulos man ang biyaya na sa tuyang kaipuhan. Kaya kasabay kan sa tuyang pagpapasalamat, ang padagos tang paghagad man kan tabang ni Maria. Siya na enot na arko, kaban, tabernakulo, inero kan ni Jesus, tunay na Diyos sa sintawo. Siya ang madaraman kan sa tuyang mapimibi sa sayang bugtong na aki na si Jesus. Matindog po kita para sa pamibi nin banwaan. Mamibi kita ngunyan sa satuyang Diyos Ama na nagpili kay Virhen Maria. Pinakurog sa mga babae gabos sa nganing maging ina kan siyang namumutan na aki asin ina nyato gabos. Sa irarom kan sa iyang manto, kita tinatabangan bilang patrona kan sa tuyang dioceses asin kan sa tuyang mga pamilya, kan sa tuyang mga harong. Lugod sa paagi kan siyang mapamibi, madaran gabos sa pagkerak ng Diyos. Sabiyon ta, kagurangnan bendisyon ni kami, huli kay Virhen Maria. Kagurangnan bendisyon ni kami, huli kay Virhen Maria. Ang bilog na simbahan sa kinaaban arog digdi sa Diocese kan Legazpi, tanganing maipahayag ang lokal na simbahan bilang sakramento nin pagkamuot sa mga dukha, mga pamilya, asin mga jóvenes. Mamibi kita. Kagurangnan bendisyon ni kami, huli kay Virhen Maria. Ang gabos na mga lideres sa estado asin sa saradit na simbahan, nin pagtubod, tanganing mabilog ang mga nasasangkuban bilang mga Kristiyano na naglilingkod sa misyon kan simbahan. Mamibi kita. Kagurangnan bendisyon ni kami, huli kay Virhen Maria. Ang gabos na mga plano asin kamauotan kan diocese pastoral plan, maghinguwa na mautob asin maging parte sa pag-uswag asin pagtubod asin pagkamuot. Mamibi kita. Kagurangnan bendisyon ni kami, huli kay Virhen Maria. Ang gabos na mga nagdedeboto kay Virhen Maria bilang Nuestra Señora de Salvacion, tanganing ampunon kan mahal na ina sa iyang pag-ataman, asin mamatayan ang kaligtasan sa hawak asin kalag. Mamibi kita. Kagurangnan bendisyon ni kami, huli kay Virhen Maria. Mamumuto na tabangi kaming makasaro kay Kristo sa pagikan siyang ina na si Virhen Maria. Dangugon mi ang siyang tingog asin arogon mi ang siyang mga padara, huli kay Kristo sa imong aki, sa mong kagurangnan. Amen. Matuko po para sa pagtulog.
Magpamibi ka mo mga tugang, tanganingan sa ko, asinan sindong atang maako manlugod, kan Diyos samang makakamhan. Ako manlugod nin kagurangnan, an atang sa imong makamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, pakiako ining mga atang kan samong debosyon. Asin warasan na kaming nagrorumdom kan gawi nin labi-labing pagkamot kan simong aki, mapapusog kan paarog ni Santa Mariang Birhen sa pagkamot sa imo asin sa kapwa huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasindo, Asin sa imong espiritu, itaas an mga puso. initaas mina sa kagurangnan, Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos, asin nakakadigtas na danay asin minsan saan, magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakaman na daing kasagkoran. Asin sarabay na mag-omaw, magrukyaw asin magharubay sa imo, sa aldaw na ininin pagpentikasi ki Santa Maria, Nuestra Señor de Salvacion. Ipinangidam niya ang bugtong mong aki sa lindong kan Espiritu Santo. Siring man danayan kamurawayan kan pagkabirhen. Pinalakop niyan liwanag na daing kasagkoran sa kinaban sa Yesu Kristo sa mong kagurangnan. Huli sa iya nag-oomaw ang mga angeles kan si imong kamahalan, nagsasamba ang mga dominasyones, nagtatakigan mga potestades, ang mga bertudes kan kalangitan, asinan mga palada na serafines, sarabay na nagsaselebrar sa kaugmaham. Nag-aarang kami ni pagbuot mo na makasanong sinda, ang samong mga tingog sa kaugmahan nin mga magkairiba na nagsasabi. Banal, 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 ang kagurangnan. Diyos din mga hukbo, ang langit asin dagat. Ano kan sa ihimong kamurawayan, o sana, sa kaitasan, pag-umawa ng nabibig, sa ngaranin kagurangnan, Hosanna, sa kaitasan, Hosanna, Hosanna, sa kaitasan. Lord po, kagurangnan ikananggadan banal, burabod ng kabos na kabanalan, kaining mga atang namimibi kami, pabanalakan ang bon kan simong espirito, tanganing para sa mo, maginhawa kasindugo kan sa mong kagurangnan na si Jesu Kristo. Kan siya sa lugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon. Nagkuha siya nin tinapay asin pagpasalamat, binaak ini, asin tinaos sa iyong mga disipulos na ansabi. Mag-ako kumagabos, asin magkakan kaini. Tainian sa kuyang hawak, na idodolot para sa Indo. Siring man pakapabanggi, pagkanyamaning kalis singgiraray, pagpasalamat sa imo, tinao sa siyang mga disipulos na ansabi. Mag-ako kamugabos, asin maginom kaini,
Tainian kalis kan sa kuyang duko, kan bago asindanay natipan, napapabalosan para sindo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipag-ibunindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubot, ang pagkagadan mo kagurangan, ipinapamaretanya mo. Ang pagkabuhay mo liwat ipinapahayag, sagkod na ikaha mahagdatong. Kaya kami na nagroromdom kan siyang pagkagadan, asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imong kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis sing kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimaher kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma, kagurangnan ng simong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kay bakan sa mong papa si Leon, asin kan sa mga obispo, si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherakan sa mong mga tugang na nagturog sa paglawom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan si imong lalagon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kay ba ni Santa Maria, Virhen na ina ng Diyos, kay ba ni San Jose, sa iyang esposo, kay bakan mga banal na apostol, sa gabos na santos, na kay ito pa nakapagaya-gaya sa imo, magkanigong maging kay ras kan buhay na daing kasagkoran, magomawasin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiban niya, asin sa iya, sa imo Diyos samang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Amen. Natukdoan ka man nakakaligtas ng togon, asin pinatuod kan Diyos non na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Manyamo nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatongan ka-adean mo, mangyari ang buot mo sa dagat, ninsiring sa langit, ansa mong kakanon sa arwal daw, itao mo sa muhuyangon yan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami.
sa maraot. Agawa kami sa gabos sa maraot. Namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga daw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak. Magindanay na talingkas sa kasalan na sinmanligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom masin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Ulitas sa imoan kahadean, asilan kampan yarihan, siring manan kamurawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sindo, ang sakong katuninongan itinataw ko sindo. Ari pagilngan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigwa na siya mapatuninong, asin magkaburunyog susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay, asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangan, danay na mapasindo gabos. Asin sa imong espiritu. Magpatinarawan po kamo kan tanda ning katuninongan. Peace be with you. Nagpaparakan mga kasalan, kanginginaan, maherakan. Cordero kan Diyos, na nagpaparakan mga kasalahan, kan kinaban, maherakan. Cordero kan Diyos, na nagpaparakan mga kasalan. Tawi man kami o kagurangnan, nin katoninongan. Uyan, Cordero kan Diyos, uyan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Palada na mga inapod sa pamanggi kan Cordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magtago sa sakuyang harong, alagad magtarap ka sa nasinin sa kong kalag o umayan.
sabihin sa Kanya, aking dusa at saya. Ibulong sa Kanya, minamahal ko siya. Maria, ina ko, ako rin anak mo, kay Kristong kuya ko, akayin mo ako. Kay Kristong kuya ko, akayin mo ako. Maria, ina ko, ako rin anak mo, kay Kristong kuya ko, akayin mo ako. Kay Kristong kuya ko, akayin mo ako. Maria, ina ko, ako rin anak mo, kay Kristong kuya ko, akayin mo ako. Kay Kristong kuya ko, akayin mo ako. Mamibi kita. Kagurangnan warasan sa imong simbahan, nandalan kan ebanghelyo na pinakusog kan bagsik kining sakramento, masigkat na maglakaw, sagkod na makaabot sa maugmang pagkamit ning katuninongan, na mamuraway ng pinapakinabangan sagkod paman ni Virgen Maria sa imong mapakumbabang surgoon. Uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Sa Ferecina, Mater misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve, a te clamamus, exules filiebie, a te suspiramus, gementes et lentes, in ac lacrimarum valle. Iargo advocata nostra, ilus tuos, misericordiae oculos, ad nos converte. Jesum, benedictum fructum ventris tui, nobis pos hoc exilium ostende. O clemens, o
pro nobis sancta Dei genitrix. Dignibus amor promissionibus Christi. Oremus, omnipotens sempiterni Deus, qui gloriosae Virginis Matris Mariae corpusit animam, ut dignum Filii Tui habitaculum efficimere retur, Spiritus Sancto cooperante preparasti, daut cuius commemoratione leitamur, eius pia intercessioni ab instantibus malis, era morte perpetua liberemur, per iundem Christum, Dominum nostrum. Divinum auxilium magnat semper nobiscum. Please be seated for some announcements. Sa mga day pa nakakaaram po kan mga kung saan maduman, saan maagi, sa wala ko o sa tuon nido dahil nakampang kamusta ko, sa irarom kanining tulong kahoy na ining talisay, yaon pong agihan, linyahan, pasiring ki mahal na ina, kung gusto nyo pangadji na harani sa iya, makahadok, digdi po ang agi, pasakat po iyan. Sundan sa na po nindo ang linya. Sa pag-agi nindo dyan, maagihan man nindo po ang opisina, kung mapamisa ka mo, asin ang souvenir shop, kung gusto nindong mag-uli, nin imahe ni ina, o nin alkansya, na pangtabang nindo digdi po sa iyang harong. Maagihan man po nindo dyan, ang bakalan nin raffle ticket, this December 31 po ang raffle draw, ang bag ko sa harong nin mahal na ina. For 100 pesos, pwede po kamong manggana in 25,000, 20,000, 15,000, o 1,000 bilang consolation prize. Kaya po, kung once a year po kamo, nagdigdi, nagbakal kamong saro, so nakawalat kamong 100 pesos, ang 100 pesos na iyan, dakulang bagay na po iyan sa pagpadagos na kan patrabaho po digdi sa harong ni ina. So, siring man po, sa pagtarabangan man po kan lokal na komunidad, nagmamaot po kita na ang harong ni ina, asin ang palibot kay ini, maging sagrado talaga. Dahil sagrado ini. So, irerespeto ta. Kaya po, nakiulay na po kita sa mga paratinda, para kandila, na ang pagtinda sa luwas, kan simbahan, kan kudal kan simbahan. So, pwede silang magtinda dyan sa may hagdanan, dyan sa baba kan hagdanan, o digdi sa duwa na agihan digdi sa wala buda tuo na gate. So, dyan sa na po sinda sa baba. Arog po kan sa naga, ang mga paratinda duman, asin gusto mi iyan arugon, na ang mga nagtitinda sa luwasan na po talaga, kan kudal kan parokya. Kaya namamantinir, so pagpangadji, lugar ng pagpapangadji, lugar ng pagpangadji. Okay? Kaya aram na po ni Dayan, asin ako nagpapasalamat sa inda. Asin araman ninda, halimbawa sa mga day nakakaaram, pag daiyan na sunod, may konsekwensya iyan. Masarakitan nin gate sa wala buda sa to. Anyway, nakulaon man po ang gate ta dyan, ang agdanan sa digdi po sa an entrance. Pero dahil sa sindang pakitabangan, dahil man gayud iyan mangyayari, dahil sinda mismo po masunod kan sa tuyong patakaran. So, nasasabutan ninda iyan, asin inaako ta iyan. Okay? So, salamat po kan sindong presensya. Ang masunod po tapong proyekto, hindi naman po, arogon ta po ining nahiling nindo po ining ceiling, iyo man po ang gigibuhon ta dyan. So, may chandelier, may maray na ilaw, maray na ceiling. Napakarita na po ang roofing kaiyan, kaya sa mga paturo-turo, sana talagang naresolbihan, solved na ito. So, pwede na kitang magpakaray. Sa luwas man po, next year, may magayon na po kitang CR. Pagbalik nindo next year. Pero, matatapos yan around October, November. Ano po? So, salamat sana po sa indong tiwala. So, gustong magdonar, pwede po direkta sa opisina. So, ang masunod pong misa, alas 11. In 5 minutes, susunod na po ang misa kan mga ka-hobinesan kan Diocese of Legazpi. So, matindog na po kita. Katapos man kan misa, pagpasumi, so may mga pabindisyonan po kamong rosaryo asin iba pa, iluwas po nindo tamawiri kita nin agwa bendita.
An kagurangnan, mapasindo. Asin sa imong Espiritu. Sa intersesyon in mahal na ina, Nuestra Señora de Salvacion, bendisyonin kamo kan Diyos na makakamhan, anama, asinanaki, patin Espiritu Santo, Amen. lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva la Virgen! Viva! Viva Nuestra Señora de Salvacion! Viva! Viva la Virgen! Viva! Parakpakan ta po ni makusog na parakpakan ang mahal na ina.